Lamsogo Swrangjati Kokborok koktwma, ang norokni logi tongo Animesh Debbarma. Tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Bharat hao kerong raida hinma kwrwi kha da, police rokni yago phan kwrwi kha da, swngmung tabuk hasteni lukurokni khugo khugo. Tamoni hinba sochol tong kosong borok rok police tei khaki dress nukhe no kirijago tei borom bo yaphalaio. Phiya lai thangnai 17 May kok tisalo police ni phan, Bharat hani kerong raida tei haste haphang Swarashtra Montrokni phan kebel nukjakha. Bharat hao kerong raida hwnma kwrwi kha da, police ni yago phan kwrwi kha da, tamo swngmung tabuk hasteni lukurokni khugo khugo. Tamoni hwnba sochol tong kosong borok rok police tei khaki dress nukhe kirijago tei borom rwlaio. Phiya thangnai 17 May kokti salo police ni phan, Bharat hani kerong raida tei haste haphangni Swarashtra Montri phan kebel nukjakha. Thangnai 17 May Agartala Nandanagar ni Don Bosco hatio Obi Debbarma mungwi Tiprasa khoroksano mwkhwtwng phalna mana khlaikha tei Bolero malkhung bai pherwi bwtharna naikha amchainino thuruk dophani kha sitra borok Nazrul Islam. Aro Tiprasa simiya wanjwi dophani borokrokbo hati achugwi baniya khlaio, phiya Bangali dophani mwkhwtwng phalnairokno khe manasa khlaiya. Abo baino nini ani hwnlaimani nukjagwi tongkha athani patimungo. O patimungno nugwi o amchaini Tiprasarok kha nangjagwi Nazrul Islamni against o bachakha tei lahar kasulaiwi Nazrul Islamno romnani bagwi FIR khlaikha NCC thanao. Police rok raida kerong rwgwino Nazrul Islamno romwi tubukha, phiyaba a amchaini Bangali dophani bororok Nazrul Islamni bagwi khorang tisakha tei kasukha. Don Bosco hatio Tiprasa wansa thansa kheno baniya khlai tonglaimani aswk sal kolok, jora kolok romwi, phiyaba o salni patimungo Bangali dophani bororok bwkha sitra walai kaisa cheng rwnai Nazrul Islamno banchinani bagwi khuk hamya kok bai khoraikha tei bwtharnai hwnwi dam rwkha Tiprasa dophani borokrokno tei police malkhungni tikhlai narwkha Nazrul Islamno. আটকাবি না, আটকাবি না, আটকাবি না, আটকাবি না, আটকাবি না। 17 May ni o patimungno twiwi kwbangma tatal koktwma awai khlaijakha. Main culprit Nazrul Islamno romnani majra rwnani mungsa media phano awai khlailiya. Uanajaknai jotoni kotor kok wngkha, amchaini khoroksa borok kaham hwnjaknai DSP Tarun Debbarmani mungwi hasteni dal bidal koktwma bwlai koktwma channel o tatal koktwma awai khlaiwi hasteni lukurokno oroi poroi khlai tonglaikha. DSP Tarun Debbarma khoroksa kerong raida sinai police officer, amchaio themrang borok Nazrul Islam chaya khlai tongmano kasuna thangwi tei amchaio Tiprasa wanjwi kwthalaiwi baniya khlai tongmano tong kwchang cha kwchang khlainani bagwi chaya wngwi tongmano khorang tisamani tabuk khe bono se chaya hwnwi police department ni bwkhaktwi majra rwjagwi tongkha. Chayano kasunani thangwi chaya khaio hwnwi majra rwjakmano gosinai manliya hasteni lukurok. Haini bai Tripura hasteni kwrwng kwrwng amchaio abono twino khorang tisalai tongkha tabuk. Tini May talni 20 salmari swrang salo Khowai Champahaor INPC Sikla Bodol 17 May Nandanagarni patimungno twi DSP Tarun Debbarmano twi koktwma tatal awai khlaijakmano sejakha tei bini department bono majra rwkhe phainai salo kotor choba khlainai hwnwi sakha kokthumni bisingtwi. Tini chwng oro kisa tiya kuthum laimani aboni karon wngkha 17 May o Nandanagar, Agartala GB side o Don Bosco English Medium School ni je gana gini o mwkhwtwng je phalmano twiwi chini khoroksa takhuk Obi Debbarma bono ta phaldi hinwi mane bunani toknani omo hai domki rok kok hamya rok riwi sikiri kha. Hingke omo twi wngwino borok kwbangma ongkhor laikha. Abono public hisabe borok Tarun Debbarma bo bujoknani naimani kokno se media rok bo o jaga danga phwnangna nango hwnwi kok sichakha. Media ni samung hwnkha hwnkhe no jetetwi kok sanani kok kwrwi, omo hai kuno ain rule kwrwi, je clean obono se sana nango media hinbo. Haino je mantha tang sapok rima bai amo media ni rule o kwrwi bwla. Media ni rule jotono saimano chwngbo bwtwi. Omo hai. Hwnkhe o jaga o borok hwnkha hwnkhe chwng khe mili tongna naio, borok khe sob somoi khakjak. mane miliya. 1984-85 rogo tamo wngkha, puila chini borokno 1500 phalma jagao tan rimani hote se danga wng le, borok se swnam le, danga swngya le. Aboni bagwino chwng jotono no, jotono mane sichana nango. Sichamani meaning tamo je borok bai nanglainani a kok ya. Chwng sak sak, chwng bo jaga kwlwk tongkha tei bahai khe phainai jora rogo chwng mane omo haino kati, abono chwng uansukna nangnai. Phiyaba je adino police, Tripura police rok bono Nojrul Islam no greptar khai gari o damani, aboni ulo se teisa soklai narwk laio. India ni je constitution o police ni tubi o khe emblem tongo, Ashok Stambho no. Borokno tam hin sini kaisa chwng a emblem no believe khaio police hisabe. Borok tongtwtwi se bongni thani ni se sokogwi narwk mano hwnkha hwnkhe obo tamo wngkha ba? Hwnkhe ba borok o jaga o songbidhan borok se rule back khai tongo le police o se maniya hwnkhe. Atwi khai narwgwi hwnkhe police o borokno tangwi tei se narwk maya hwnkha hwnkhe aboni meaning jano police durbol o kok ya. Aro no control khainai jetotuk power o tongnai borokni pressure o se omo hai khlai maya wngkha na hinwi ang chongo. Chwng tini je sana naimani je power o je politics tong tongnai rok, borok guardian o pathok kha, kwchang kwchang khainani bagwi dakha. Tasara teisa rom marwkli abo nulo reaction tangwi khaiya wng. Abono chwng tak Chief Minister no sanani muchungo tangwi Nojrul Islam no teisa rom narwkya wng. Chini Torun DSP bono department ni torof theke kunu sukos omo hai rok khlai manglak, tangwi bo public hisabe aro bujokna naiphaima se, methepna naiphaima se, bo bahai khe dangani kok sai mankha ba aro joto togwi se milinani kok mane methebwi bujok gothona wng tongkha ba joto borok okra himba jesa phano bujogwi clean khaina nangnai ble. Hwnkhe o jaga bahai dangani kok phaikhe ba aro dol thumdi phari tanlaina omo hai kok to saya. Hwnkhe a jaga bwtwi khe kok swijai media rok sai mankha ba je bono kunu department ni hoite phano sukos bono pressure o khiklai manglak. Abo khlainani thaka khe belai chaya wngnai, hwnkhe andolon mane chwng teibo nainai tamgwi khai aboni chwng answer nangnai, answer chwng sano atwi hai kunu khlai manglak. Ulo o mane bono kunu pressure hisabe jesa phano khlai manglak department ni simi, yakhai chwng teibo kotor khai nainai. Abo tangwi wngkha chwng ongkhor thanai joto borokno. Mane tamgwi bono atwi hai khlai, kok kaham satani, tangwi hamya silchana klaikha. INPC mothani haiteno mo je a jagani je joto tuk gothana wngwi hamya kok silchajagma pura oppose khlaio chwng. Chaya, abo belai chaya. Thanai 17 tarik May, Robibar dino Don Bosco Nandanagar o chini Obi Debbarma bo Mungia kamini hoite Agartala o mwkhwtwng phalnani thangthani bono kebo kwrwi phuru bo mwkhwtwng melai tong phuru bono pherna naio gari bai. A garini nayok wngkha Nojrul Islam. Amono taratari greptar ma khainai. Chwngbo ta kebono chwng bong borokno chwng chini ADC o ta phaidi bo hiya. Chwngo ekoi no chwng mokabila khe chwng lai tongo, chwng kunu danga sristi khai naiya. A je nayokno se taratari greptar ma khainai Nojrul Islam no. Bono rom kwlangwi gari bisingo prosason tongwi tangwi bono te phiyok kwlang. Na prosason durbolota. Abo chwng naio, bono teiwi se taratari oto sotto chwng bono greptar khaina bagwi chwng maniyo mukhyamantri no chwng kobogo, bono oto sotto greptar khaina bagwi. Tei Torun Debbarma no aroni mane chokranto choli tongphuru bo thangwi swngkha tong bepare no oro mwtwng lai tong, hwnkhe bo abono sowal khaina thangthani se bono se kotokgula danga sisi khaina nai hinwi sao bono. Bini department hoite kunu sukos khaikha khai chwng aboni bagwi birat songram cholinai. Aboni bagwi oto sotto no kotor jaga thanai, jotono ekota wngwi chwng changa khai chwng tisawi chwng songram khainai. Abo hai onek jaga borok abo hai khe khai tongo. Tei ta aro bo twi gothona wngkha, bibhinno jaga borok atwi gothona khai tongo. Tabo nini ani chwng to hiyakho, jotono no misro, jati misro tongkhai chini bebsa banijyo bo wngo, borok bo tongthok, chwng bo tongthok. Atwi jaga se bo misro jaga se chini bo bebsa banijyo wngo. Bok tabo ano oro ta phal phaidi, nini ani hilai tong, abo to chaya. Amnesty mase man yang tongo. Lockdown bepare onek borok bose man yang tongo, kuna kuni borok rok chini oro se basa kana tonai rok se kok ba khosa kusi na are patsa mosa chana musu khai patsa pai chawi mano. Na kuna kuni borok rok khai onek mose man ya phaising tise tamo hai bo Mongia kamini hoite bo bwswk koi kilometer thangwi bo Agartala da Nandanagar thangwi bo mwkhwtwng phala thatani bo abo hai phekjano nai. Karon tomo boro dangani sisti khana nai. Jettore ekota khai chwng abono songram khainai. Otosoto abono Nazrul Islam no greptar khai nangnai. Romnani wngthok abo sawina ani kok mwthaka. Kerong raida jotoni bagwino homan wngna tongmani, phiya thanai 17 May o Nandanagarni patimungo abotwi nukjakliya. Mayung khongna manjakliya, gunda khongnai manjagwi tongkha hwnwi salai tongkha hasteni uansuk kwrwng lukurok. Tamni hwnba chaya khainai khe Nazrul Islam, majra manjagwi tongnai khe DSP Tarun Debbarma. Nazrul Islam mung khe huijagwi tongkha, DSP Tarun Debbarmani mung khe kok hamya sawi awai khlaijagwi tongkha. Teliamura Duski Tiprasa Sikla Mothani bwkhaktwi laithangnai May talni 17 salmario Bubagra Khor Agulini Nandanagar amchaio Tiprasarokno mwkhwtwng ta phaldi hinwi sajakma bai o amchaini Tiprasarok kha nangwi phaimani ulo borokni mungwi hamya kok silchajakha thanao. Oro khopjakha DSP Tarun Debbarma bo. Teliamura Duski Tiprasa Sikla Mothani bwkhaktwi laithangnai May 17 salmario Agartala Nandanagar amchai Tiprasarokno mwkhwtwng ta phaldi hwnwi sajakma bai o amchaini Tiprasarok kha nangwi phaimani ulo borokni mungwi se hamya kok silchajak sio thanao. Oro khopjakha DSP Tarun Debbarma bo. Aboni bagwino Teliamura Duski amchaini Tiprasa Sikla Mothani bwkhaktwi khadumung phunukha o amchaini DSP Tarun Debbarma patimani thaio thangwi patimano methepna naithani, tabuk khe boni mungwi se teisa thanao mamla khlaijak sio, je hamya samung khlainai boni mungwi le mungsa mamla khlaijakya. Baksa baksa koktwmao boni dagimung bai se hai wngo hwnwi sajagwi tongkha. Abono naisingmung eba khadumung phunukha Teliamura Duski amchaini Tiprasarok. DSP Tarun Debbarmano haphangni bwkhaktwi majra bermayani bagwi khadumung phunukha. Tamung bono haphangni bwkhaktwi majra rikha hwnkhe Tiprasarok kotor chobao thangnai hwnwi tei abono karwibo Daniel Debbarma o patima thaiya kwrwi. Abono se boni mungwi bo hamya kok silchao. Hamya khlaima koi se hamya hwnjagwi tongsio bobo. গত 17 তারিখে আগরতলা নন্দননগরে যে ঘটনাটা হয়েছে, এটার সম্পর্কে আমরা নীরব থাকতে পারছি না। এটার প্রতিবাদ করার জন্য আমরা দুস্কি তেলিয়ামুড়া এরিয়া থেকে যুব সমাজ খুবই ক্ষুব্ধ, কারণ একজন তিপ্রাসা তার ব্যবসায়িক খাতিরে নন্দননগরে সবজি বিক্রি করতে গিয়ে তার উপর অত্যাচার করা হয়েছে। ওই নন্দননগর এলাকার কিছু সংখ্যক বাঙালি দুষ্কৃতিকারী। এর জন্য আমরা তেলিয়ামুড়া এরিয়া থেকে আমরা দুস্কির তিপ্রাসা যুব সমাজ আজ এটাকে প্রতিবাদ করার জন্য রাস্তায় নেমেছে। কারণ যারা ওই ঘটনাকে মিটমাট করার জন্য গিয়েছিল, সেই নন্দননগর এলাকারই কয়েকজন অফিসার, তাদের বিরুদ্ধে শুনেছি কেস ফাইলিং করা হয়েছে। কেন করা হয়েছে, এটা আমরা তার এগেনস্টে প্রতিবাদ করি, কারণ তারা তো সেই ঘটনাকে সালাসি করার জন্য গিয়েছিল, কিন্তু উল্টা তাদের উপর এই কেসটি ডায়েরি করা হয়েছে। কারণ আমরা দেখি যে প্রত্যেকটি এলাকাতে ডিভিশনে আমাদের তিপ্রাসারা যখন সবজি বিক্রি করতে যায়, তখন কিছু সংখ্যক দুষ্কৃতিকারী বাঙালি সাম্প্রদায়িকতা ভাব তারা বাধা দিচ্ছে। কেন দিচ্ছে? এটার পিছনে কিছু ষড়যন্ত্র আছে বলে আমরা মনে করি। কারণ এইভাবে যদি ঘটনা ঘটতে থাকে, তাহলে সারা ত্রিপুরা রাজ্যে একটা সাম্প্রদায়িকতা মনোভাব সৃষ্টি হতে পারে। তার জন্য আমরা এই অঞ্চল থেকে প্রতিবাদ জানাচ্ছি। যাতে বর্তমান সরকার, আইপিএফটি বিজেপি সরকার এই ঘটনাটাকে যাতে সুষ্ঠু তদন্ত করে, সাম্প্রদায়িকতা বীজ যাতে ছড়ায়া না পড়ে, তার জন্য সঠিক ব্যবস্থা নেওয়ার জন্য আমরা অনুরোধ করছি এবং প্রতিবাদ করছি। যারা দুষ্কৃতিকারী, তাদেরকে অতি সত্বর গ্রেপ্তার করে এবং যাদের এগেনস্টে কেস করা হয়েছে, তাদের কেসকে উইথড্র করতে আমরা এই অঞ্চল থেকে সরকারকে আবেদন জানাচ্ছি। তা না হলে আমরা এই যুব সমাজ এখন এর বিরুদ্ধে আন্দোলন করার জন্য প্রস্তুত। সরকার যদি সঠিক পদক্ষেপ না নেয়, তাহলে অন্য অবস্থা ধারণ করতে পারে। সেই জন্য আমরা সরকারকে অনুরোধ করছি অতি সত্বর এটার সুস্থ ব্যবস্থা নেওয়ার জন্য। কারণ আমরা ত্রিপুরাবাসী, ত্রিপুরায় আমাদের 184 জন রাজা রাজত্ব করে গেছে। এই রাজবংশের তিপ্রাসারা আজ তাদের জায়গাতেই ব্যবসা বাণিজ্য করতে পারছে না। এটা আমাদের বর্তমান প্রজন্ম এবং ভাবি প্রজন্ম সেটাকে সহ্য করতে পারবে না। কাজেই আমরা ত্রিপুরাবাসী হিসাবে ত্রিপুরার সকল অংশের মানুষকে আমরা অনুরোধ করছি, যাতে আমরা সুষ্ঠুভাবে শান্তিতে সবাই ব্যবসা বাণিজ্য করতে পারে এবং ত্রিপুরার নাগরিক, ভারতবর্ষের নাগরিক হিসাবে সবারই অধিকার আছে। এই অধিকার যাতে ক্ষুণ্ণ না হয়, আমাদের সাংবিধানিক অধিকার, এই অধিকার যাতে বজায় রাখে, এই জন্য আমরা বিজেপি এবং আইপিএফটি সরকারকে অনুরোধ করছি, যাতে এই ছোট ছোট ঘটনা থেকে যাতে বিরাট ঘটনা না হয়, তার জন্য অতি সত্বর সুস্থ তদন্ত করে এটাকে মিটমাট করার জন্য অনুরোধ করছি। ধন্যবাদ। Belai kheno hambai chini Swrang City channel no. To himba chini Duski amchaio kaisa Sikla Motha songchawi chwng kaisa press meet ma phaikha. Tamoni hinba chini Agulini Nandanagar hatio kaisa chini Tiprasarok hati mane bazar phalna thangtini chini Banglani phainai wansarok bai wanjwirok bai borok mana khaijakmani twi kaisa chwng press meet ma khaikha. Amoni twi kok thaisa thainwi chwng achuklaikha chini o jagao Sikla Mothani borokrok chini Duski amchaini. Hwnkhe chwng omono first e sana thangkha hwnkhe thangnai 17 May Agartala Nandanagar Don Bosco School bisingo kwlaio hati. Hwnkhe omo tamo hin sachinai chwng kaisa khakamani kokno ma sachinai. Chini dopharok oro simiya, chini Nandanagar o simiya. Je jaga o phalnai hin thango chini borokrok kwbangmano mana khaijakmani chwng nugwi tongo. Chini Lake Chomoni o hindi, chini Teliamura bazar o hindi, tei uskango hwnkha hwnkhe chwng kaisa Ambassa side no Kumarghat ayang digi bo kaisa mana khaijakmani nukha chini social media twi. Omo hai hwnkhe to chwng bosor brum brum se chwng ma se kebengya. Omo hai khe chwng mana khaijagwi tongkhai to chwng teibo se kwlwgwi thangsinai. Omoni twi chwng kisa khakamwi chini Duski amchaini sikla bodolrok chwng kaisa press meet ma khaikha. Tei chini o Nandanagar o wngma hai tei oino jaga o wngya twi. Chini o jaga o tamo hinba chwng Duski amchai rogo bo chwng bongni borokno chwng hati baina khairiwi tongo. Tei chini borokno bo je Tawan Bondor hindi, je Teliamura hindi, Aguli hindi, tei Ambassa hindi chini borokno bo baina khainani nangthun, khairinani wngthun. Tei omo hai kheno chini borokno dagar choba khaijaya wngnani bagwi chwng omo hai press meet kaisa ma khaikha. Tei chini o Nandanagar ni bisingo no kaisa chini sir Tarun DSP, bono bo kaisa kok silchajago hinwi chwng kaisa social media twi nukha tei media ni torof theke nukha. Omono chwng kaisa bini mungwi kaisa case kwlaio tei mane silchajago hinwi chwng kaisa khnamano, chwng omono belai kheno selengmung yapharo. Tei o bini case no chwng dati dati no rosanani bagwi chwng koio chini Sikla Mothani torof theke. Tei chini o jaga chwng nukjakha Nandanagarni je hati khai, hati phalnai, bini mung khai Obi Debbarma hinwi chwng kaisa mung mankha. O Obi Debbarmano Nazrul Islam mungwi kaisa borok tamo Bolero gari bai kaisa phetwi khai thangwi borokno kaisa bai nakhai tongphuru kaisa attack khainani naimani chwng khobor mankha tei social media o nukha. Omo hai rok hwnkha hwnkhe bahut chini Tiprasa Motharok seleng yapharnai tei hati je baina khainani thangnai rokno je joto jagano baina khainani wngthun tei omo hai hwnkha hwnkhe chini sikla chalairok borokno chwng nasik tonglak. Chini je sikla chalairok chini o Duski amchai simiya, sara Tripura nino sikla chalairok bachawano hinwi chwng uansuk laikha. Tei chini o sir Tarun DSP no bo chini o je sikla chalaini torof theke chwng je case wng tongmani omo dati dati no rosanani wngthun, omo hai khe chwng kaisa tar mane no seleng yapharwi chwng bono kobok khoka, omono dati dati no rosanani wngthun. Borok teibo sakha, Tripura haste agi khorok 44.5 bubagra o hano naikolangkha, aboni yagulo khe tabuk boni bwsarok satok pitok khlaijagwi tongo. Aboni bagwino Tiprasa Sikla Mothani bwkhaktwi sajago, Tiprasa thansa wngdi hinwi srangsani kokthum rwdi kuthumungo. Swrang salphungo Bubagragarh Agulini Ubainagar thana khobjak amchaio khoroksa borokni mang kwthwi mankha. Mang kwthwi mankha amchaini lukurok. Thwinaini mung wngkha Probir Debnath, umor bisi 45. Saimankha bo khoroksa samung khai chanai hinwi. Swrang salphungo Bubagragarh Agulini Ubainagar thana khobjak amchaio khoroksa borokni mang kwthwi mankha. Mang kwthwi mankha amchaini lukurok. Thwinaini mung wngkha Probir Debnath, umor bisi 45. Saimankha bo khoroksa samung khai chanai. A salo omo hai patimungni koktwma khwnai amchaini lukurok kuthum laikha. Koktwma manmani logi logi Oboinagar pharini police rokbo phai sokphaikha tei postmortem ni bagwi tlangwi thangkha. Ujan Oboinagar amchaini thwinai Probir Debnath salbrumno kephek manwi chawi phegwi tongo. Omo hai kheno lai thangnai horo phekjaknai manwi chawi drain o kwlai tongmani. Drain ni bwchawi manya wngma bai drain ni twi ono bini langma chokha. A patimungno tei kokthumnairokno police tamo sakha khwnai naidi. Actually, 11:15টার দিকে আমাদের কাছে একটা খবর আসে যে একজন লোক এই অভয়নগর বাজারের পেছনে লেকটার পাশে ড্রেনে পড়ে রয়েছে। হ্যাঁ, খবর পাওয়ার সঙ্গে সঙ্গে আমি ঘটনাস্থলে যাই। হ্যাঁ, যাওয়ার পরে দেখি, হ্যাঁ, ঠিকই একজন পুরুষ লোক, হ্যাঁ, পুরুষ লোক ড্রেনে উল্টা অবস্থায় পড়ে রয়েছে, জলে, জল ছিল। ফায়ার সার্ভিসকেও খবর দেওয়া হয়, তারাও আসে। Dead body, actually লোকটার বডিটা আমরা জল থেকে তোলার মনে হয়েছে লোকটা বোধহয় আর জীবিত নাই। তারপরেও কনফার্মেশনের লেগে আমরা জিবি হসপিটালে পিএম, যদি মারা যায় তাহলে পিএম টিএম করা হবে, এই অবস্থায় আমরা পাঠানো হয়েছে। এবং পরে অবশ্য খবরও আসে যে ডক্টর নাকি ডিক্লেয়ার, মানে ডেথ ডিক্লেয়ার করা হয়েছে। কি নাম তার? ভদ্রলোকের নাম ছিল রবি দেবনাথ, 45। বাবার নাম মৃত রমেশ চন্দ্র দেবনাথ, বাড়ি জগৎপুর, নিয়ার মালঞ্চ কোয়ার্টার। মৃত ব্যক্তির মানে শরীরে কোনো আঘাতের চিহ্ন বা কোনো অ্যাকচুয়ালি না, মানে আঘাতের চিহ্ন তো কোনো না দেখা গেছে না। প্রাথমিক তদন্তে কি মনে হয়, কিভাবে আসলেন এখানে? লোক এখানে যে কিছু পাড়া প্রতিবেশী প্রত্যক্ষদর্শীরা যারা বলল, লোকটা নাকি ওইখানে পুকুর পাড়ে, যেটা লেকের পাড়ে কিছু স্ল্যাব বানানো থাকে, ওইখানে শুয়ে রয়েছিল, যেখানে মানুষ বইটই বোধহয়। তো সেখান থেকে সে বোধহয় মানে উল্টাই পড়ে গেছে ড্রেনে, এবং সেখান থেকে আর উঠতে আসে না। Dhonnobad. Ujan Oboinagar amchaini Probir Debnath thwimani ukologo mungsaswk hwijak koktwma rwi tong eba sak saichung de drain o kwlai thwikha, tabuk police ni rutugmungo saimansinai. Swrang salo Bubagrakhor agulini Jagannath Bari Park bwskango khorok 13 ra 23 ad hoc phwrwngnai motha kokthumnairokni bwskango phai saka, haphangni naikolnairokni samung bwtangno twi naslimung phunukha. Sakni bohokni bagwi rwng tang bedekni tangphangrok bai kok sana thangmani, phiyaba haphang naikolnairok bai omo hai khe kebengmung khlaijakha hwnwi kok silchajakha. কমিটিগুলো করব। উপরের স্তরের অফিসারদেরকে আমরা আমাদের মেমোরান্ডামগুলো দেবো এনার বিরুদ্ধে, উনি যে কাজগুলো করছেন এনার বিরুদ্ধে আমরা উপরের স্তর আমরা অল ত্রিপুরা 10,323 ad hoc সংগঠন পক্ষ থেকে বলছি, আজকে এই সাংবাদিক সম্মেলনের মাধ্যমে আমরা সমস্ত ত্রিপুরার 10,323 এবং আম জনতার কাছে এবং বর্তমান সরকারের কাছে আমরা আমাদের দাবিগুলি এবং আমাদের প্রতিবাদগুলি তুলে ধরছি। কারণ গত 12 তারিখ আমরা মাননীয় শিক্ষা দপ্তর, শিক্ষা অধিকর্তার কাছে আমরা চার দফা দাবি নিয়ে আমরা উপস্থিত হয়েছিলাম, কিন্তু এই উপস্থিতি থাকার পর আমরা অনেকেই 10,323 শিক্ষকরা গিয়েছিলেন। আমরা করোনা এবং কোভিড-99 এবং সমস্ত লকডাউন মেনেই আমরা ডেপুটেশন দিয়েছিলাম, কিন্তু শিক্ষা অধিকর্তার কাছে আমরা আমাদের দাবির সঙ্গে তুলে ধরার জন্য গিয়েছিলাম, কিন্তু শিক্ষা অধিকর্তা আমাদেরকে সময় না দেওয়ার জন্য তিনি প্রস্তাব রেখেছে। কিন্তু আমরা ওনার কাছে অভিযোগ করলাম যে আমাদের যে ন্যায্য কয়েকটা দাবি আপনার কাছে আমরা তুলে দিতে চাই, কিন্তু তিনি অনীহার প্রকাশ করেন। কিন্তু বর্তমান আমরা আজকে যে পরিস্থিতির মাধ্যমে আমরা এই সাংবাদিক দলটি দাঁড়িয়ে শিক্ষা দপ্তরে আমার ডিপার্টমেন্টের আধিকারিকের কাছে আমি আমার দাবি সহ তুলে ধরবো, ওই সময় কে বা কাহারা, আমি মনে করি শিক্ষা দপ্তরেই পুলিশ বাহিনী লাগিয়ে আমাদেরকে হেনস্থা করেছেন। এটা সমাজের কাছে এবং সরকার বর্তমান বলছে আমার খুব নিন্দনীয় ব্যাপার। আমি তীব্র ভাষায় এবং নিন্দা জানাই। এখানে এসডিও, সদরে এসডিও সাহেব ছিলেন অনির্বাণ দাস, ওনার নেতৃত্বে আমাদের উপর যেভাবে বর্বর জাতীয় অত্যাচার চালিয়েছেন, আমরা তীব্রভাবে প্রতিবাদ জানাই এবং বর্তমান স্বরাষ্ট্র দপ্তরের কাছে আমরা এটা আমরা তদন্ত দাবি করি। কেন শিক্ষকরা এই ধরনের আচরণ, তাদের ন্যায্য দাবি, ন্যায্য এবং পয়েন্ট নিয়ে এবং শিক্ষা ওনার ওদের ডিপার্টমেন্ট অধিকারীর কাছে দেখা করবেন, আলোচনা বসবেন, এখানে পুলিশ বাহিনী আরেকটা দপ্তর কেন আনিয়েছেন, এটা আমাদের প্রশ্নচিহ্ন হয়ে দাঁড়িয়েছে এবং সমাজে কলঙ্ক ইতিহাস গড়েছেন এই বর্তমান সরকার আমলে। এই ধরনের কাজ আমি আমার বর্তমান পরিস্থিতি আমি কোনো দিনই এরকম দেখিনি। তাই আমরা এই যে আমাদের শিক্ষক 10,300 শিক্ষক এইভাবে বর্বরোচিত অত্যাচার করেছেন এবং আইনে অবৈধ কাজ করেছেন, এটা আমরা বর্তমান স্বরাষ্ট্র দপ্তর কাছে আমরা সুষ্ঠু তদন্ত চালিয়ে এবং তাদের শাস্তি দাবি জানাই। তাই আমি বর্তমান গত কয়েকদিন আগে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী যে 25,000 অনুদান দেওয়ার জন্য প্রতিশ্রুতি করেছেন, শিক্ষা দপ্তর অধিকর্তা তার পেছনে কয়েকটি শর্ত রেখেছেন। এই শর্ত প্রতি আমরা তীব্র নিন্দা আমি আগেও জানিয়েছি, কিন্তু শিক্ষামন্ত্রী, মাননীয় শিক্ষামন্ত্রী বলেছেন এ টাকা আগেই ঢুকিয়েছে আমাদের অ্যাকাউন্টে, কিন্তু গত পরশুদিন এই অ্যাকাউন্ট ঊনকোটি ডিস্ট্রিক্টে এবং ইউজিটি টিচারদের প্রথম ঢুকে। তাহলে শিক্ষা দপ্তরে এবং মাননীয় শিক্ষামন্ত্রী এই ধরনের ভুল বার্তা দিয়েছেন, সেটা আমি তীব্র ভাষায় নিন্দা জানাই। তিনি একজন চেয়ারপারসন, মাননীয় শিক্ষামন্ত্রী এই ধরনের মুখে এরকম মিথ্যা কথা আমরা তীব্র ভাষায় নিন্দা জানাই এই সংগঠন পক্ষ থেকে। তাই আমি এই রাষ্ট্রপতি সরকারের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে বলি যে ওনার ক্যাবিনেটে কয়েকজন মন্ত্রী এবং রাজ্যে এই নতুন সরকারের কিছু এমএলএ অধিকারী যারা এই সরকার কালিমালিপ্ত করার জন্য যে প্রচেষ্টা চালিয়ে যাচ্ছেন, সেটা সুষ্ঠু তদন্ত চাই। আমাদের রাষ্ট্রবাদী বর্তমান সরকারে সংঘ আদর্শ নিয়ে চলছেন, কিন্তু বর্তমান যে পরিস্থিতি সেটা সংঘের বাইরে চলছে। তাই আমি ওই সব ব্যাগধারী সংঘ পরিবারের যে যারা সংঘ আদর্শ নিয়ে চলছেন বর্তমান নব্য বিজেপি সাথে, তাদেরকে সুষ্ঠু এবং তাদেরকে বহিষ্কার করার জন্য আমি দাবি জানাই। কারণ এই রাষ্ট্রপতি সরকার যে প্রতিশ্রুতি দিয়ে এসেছেন, সেই প্রতিশ্রুতি থেকে এড়িয়ে যাচ্ছেন। 10,323 যে শিক্ষকদের যে সুরাহা করবেন, যে বিষয় ডকুমেন্টে রেখেছেন, আজ পর্যন্ত 31শে মার্চ আমাদের সময়সীমা পালিয়ে যাচ্ছে মাননীয় বিচারপতি সুপ্রিম কোর্টের রায় অনুসারে, কিন্তু আমরা এখন পর্যন্ত জানি আমাদের চাকরি আমাদের ভুলের জন্য যায়নি, শিক্ষা দপ্তর ভুলের জন্য গিয়েছে এবং তাদেরকে অতি সত্বর আমরা কন্টেম্পট পিটিশন করব এই আধিকারিক বিরুদ্ধে। তাই আমরা আজকে এই সাংবাদিক সম্মেলনের মাধ্যমে সমস্ত ত্রিপুরার 10,323 শিক্ষক এবং শিক্ষিকা পরিবারকে বলছি, আপনারা তৈরি থাকুন আগামী দিন সংগ্রামের জন্য। ধন্যবাদ, নমস্কার। Corona virus ni bagwi hasteni kwbangkuk borokno o bemar manjakha. Corona virus teibo ebrumyani bagwino haste gwnangwi ulbrwi beremni lockdown bo khlaijakha. Corona virus ni bagwi hasteni kwbangkuk borokno o bemar manjakha. Corona virus teibo ebrumyani bagwino haste gwnangwi ulbrwi beremni lockdown bo saklaijakmani. Lockdown ni bagwi kwrwi nukhungni lukurok belaino birmano klaibaikha, samung humung kwrwi, ajimung kwrwi, rangrok kwrwi wngma bai. Swrangsalo Airport Authority of India ni Maharaja Bir Bikram Birkhung Kholani luajimung bai Usa Bazar amchaini kwbangkuk kwrwi nukhungni lukurokni bisingo chamung bagwi chubachu bo khlaijakha. Chamung bakthani phai manjakha Bubagrakhor Agulini Birkhung Kholani Director BK Seth tei amchaini MLA Doctor Dilip Das no khobwi kubunirok. Yagulo kokthumnairokno tamo sakha nai naidi. আজকে আমরা এখানে এই এয়ারপোর্টের বাউন্ডারির বাইরে এইখানটার মধ্যে এই এলাকার যারা আছে, যারা নিডি আর কি, আমি দুস্থ বা এরকম বলবো না, তারা স্বাবলম্বী ছিল, কিন্তু এর কারণে তারা অনেকে তার রোজগারটা করতে পারছে না। সেই হিসেবে এয়ারপোর্ট অথরিটি তাদের যে সিএসআর এর যে পার্ট হিসেবে তারা এলাকার অনেক জায়গায় ওনারা দিচ্ছেন, আজকে এদের এখানে শিডিউল আর কি। সেই হিসাবে ওদের থেকে যা আয়োজন, চাল, তারপরে আলু আছে, পেঁয়াজ আছে, সয়াবিন আছে, এগুলো যেখানে যেটা দেওয়া সম্ভব সেটা দেওয়া হচ্ছে। তো পাশাপাশি এটা দেওয়ার পরেও যে কথাটা আমরা সব থেকে জোর দিচ্ছি, কারণ আগামী দিনে আমাদের যদি এটা প্রতিহত করতে হয়, সামাজিক বিস্তার যদি না হতে হয়, তাহলে আমাদের যেটা, এটা সোশ্যাল ডিস্টেন্স বলছি, দূরত্ব বজায় রাখা, নিয়মিত মানে হাত মানে ধোয়া এবং মাস্ক ব্যবহার করা, এই তিনটের উপরে আমাদের সব থেকে বেশি জোর দিতে হবে। সামান্যতম উপসর্গ হলেই সাথে সাথে সেটা আমাদের স্বাস্থ্য দপ্তরের যারা আছে তাদের সাথে যোগাযোগ করতে হবে। এবং বাইরের যদি কেউ আসে, এটা আমরা ইদানিং একটা লক্ষ্য করছি, কেউ একটা বাইরে থেকে আসলে তাকে তার বাড়ি ঘরে ঢুকতে দেওয়া হচ্ছে না। এটা অত্যন্ত অন্যায়। এটা কখনো হতে পারে না। আমার ঘরের ছেলে ঘরে ফিরে আসতে চাইছে, তাকে আটকে দেওয়া হচ্ছে, তাকে টেস্ট করে নিয়ে আসা হচ্ছে, তাকে কোয়ারেন্টাইনে রাখা হচ্ছে, তাকে হোম কোয়ারেন্টাইনে রাখা হচ্ছে। সুতরাং এই জাতীয় জিনিস যেন কেউ না করে, বরং যারা আসবে তাদেরকে যেমন বলে দেওয়া হয় যে তোমরা ঘরে থাকো, তোমাদের কি কি প্রয়োজন আছে তোমরা আমাদের টেলিফোন নাম্বার দিয়ে দিলাম, আমাদের বলো, আমরা তোমাদের এটা এনে বাড়িতে পৌঁছে দেব। তাদের প্রতি, তারাও একটা অসুবিধার মধ্যে আছে, এটা মানবিকতার দিক দিয়ে বিচার করতে হবে, প্রত্যেকে প্রত্যেকে সাহায্য করতে হবে, কারণ এই অসুখটা প্রত্যেকের উপর নির্ভরশীল। গ্রামে গঞ্জে আমাদের এখনো ছড়ায়নি, এটাকে সব রকম চেষ্টা করে আমাদের সবাই মিলে এটাকে প্রতিহত করতে হবে। আগামী 1-2 মাস আমাদের কাছে একটা টেস্ট আছে, সুতরাং সবাই মিলে আমরা এটাকে আটকাবো, কারো কোনো খাওয়ার অভাব হবে না। আমাদের রাজ্যে যারা বাইরের লোক আছে, যারা পরিযায়ী শ্রমিক আছে, যারা যেরকম আছে, সরকার সব রকমের সাহায্য, শুধু চাল ডাল নয়, আর্থিক সাহায্য সবাইকে দেওয়া হচ্ছে, যত রকমের আর্থিক সাহায্য দেওয়া যেতে পারে সব দেওয়া হচ্ছে। সুতরাং সরকারের প্রতি মানুষের যে বিশ্বাস, সরকার সেটা রাখছে এবং আমরা সেটা চেষ্টা করে যাচ্ছি। আপনারা প্রচার করে নিয়ে আসছেন, এই আমাদের সচেতনতা একটা বিশাল বড় ব্যাপার, এটা আমাদের মেনে চলতে হবে। আজকে কতজনের মধ্যে দেওয়া হলো ত্রাণ? আজকে ত্রাণ সামগ্রী কতজন? 106। যেমন আমরা ওনাদের সাথে এটা করেছি, যেমন এর আগে ওরা 100-র উপরে দিয়েছে, আজকে 100-র উপরে, আর শনিবারে আমরা এয়ারপোর্টের ওইদিকে আরেকটা জায়গায় দেবো, সেখানে 100-র উপরে দেবো। Lockdown ni bagwi kwrwi nukhungni lukurokno kwbangkuk biyalo kwlaibaikha, aboni bagwi laithangnai salo bo birkhung kholani bwkhaktwi chubachu khlaijakha, tabukbo khlaijakha hinwi sakha. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, borok thangnai, saboni thani thangnai, sabono singkhe kaham kok biti mano eba jora kwrwi habar nokrogo thang laisu khlai pailaithani bagwi. Borokni bagwi bwrwino kaham koktwma tei kaham sep tongo, nini ani sampa nok aribono. Nogo tongtwtwi, habar nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8. 8575103002 oblique 8258037592. Email number debbarmanayantara@gmail.com. Je rokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o nikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sak tuk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi.